Byddwn ni yn profi Duw yn agos ato ni wrth i ni gyd addoli fe hyn ar y bore cyntaf wythnos. Ni'n diolch yn Emyr gyda ni y bore yma yn arwen, a Emyr os dwi'n mynd bydd hynno hefyd. A ni'n gweddio bydd y dydd profi bendith Duw Emyr. Gwybod bod Duw yn agos ato ti wrth i ti yn arwen ni ac agor y gair i ni yn ystod Oedfa'r. Felly chi'n gweld, mae'r bwrdd wedi osod ar gyfer y Cymru. Croeso chi aros gyda ni ar gyfer hynny, a os chi'n credu yn yr afydd Iesu Grist fel gwaredwr ac arglwydd i Gymru dod bara ar gwyn gyda ni. Rhai cyfyddiadau sydd wedi sôn amdano. Mae rheol bellach ar gyfer gwisgo mwgwd, does dim angen i ni wneud, ond mae yna groeso chi'n wneud os chi'n dymuno wrth gwrs. Y bwriad yw, fel bod chi wedi sôn yn barod, bod ochr galeri fan hyn ar y dde i fi, bod hynny'n yn ardal le chi'n gallu cadw fwy o bellter wrth bobl os chi'n dymuno gwneud. Felly, yr ardal, wrth chi mewn y capel ar chwyth y galeri, ond i'r dde o'r pwlpit, mae'n le fyna os chi'n dymuno cadw fwy o bellter, ond does dim rai gwisgo mwgwd yn yr Oedfa'r o hyn lan. Ac yna, y bwriad yw bod ni yn ail gychwyn yr ysgol Sul y bore yma. Felly ddim gwersi ysgol Sul fel y cyfryw, ond bod ni yn cyfle i weld ble all y dosbarthiadau gwahanol eistedd a bod ysgol Sul wedi cael ei gynnal. A'r bwriad yw cychwyn hynny am gwarter i 12. Felly am gwarter i 12 bydd yr ysgol Sul yn cychwyn. Cyfiwch am weithgareddi'r wythnos yn arbennig eto ar gyfer y cwrdd gweddi sydd nos Fawrth. Chi'n cofio bod ni nawr yn gwahanu mewn i grwpiau tai am yr wythnosau nesaf, tan y Pasg, a bod ni'n dilyn ymgyrch y Passion for Life. Oedd ni'n cyntaf yn nos Fawrth, a ni'n braf cael pobl draw a cyfle edrych ar fideo. Fel yn digwydd, oedd rhywun adnabyddus i ni yn siarad ar y fideo yna, a cyfle i drafod ac edrych ar y gair. A os o'ch chi ddim yn gallu ymuno nos Fawrth, dwi ddim yn ei hwyr ymuno wrthos hon eto. Mae'n un grŵp ar Zoom os mae hynny yn haws i chi hefyd. Gret, diolch yn fawr. Felly bydd y grŵp oedd yn Hiloes wythnos diwethaf yn Hilined wythnos yma. Diolch yn fawr. Ond felly cofiwch am hynny, a bod dal cyfle i ymuno ar grwpiau wythnos hon. Neu, os chi ddim yn gallu gwneud, mae werth gwylio'r fideos dy beth ar-lein os chi'n gallu. Mae cyfnod y gweddill yr wythnos fel arfer, cofiwch am hynny. A wythnos nesaf, os dwi'n mynd bydd Emyr yn arwen ni eto fi'n credu. Felly, da ni droi at Dduw mewn gweddi a cychwyn ar yr Oedfa'r. O adrodd Dduw, ni'n diolch i ti. Mae fraint sydd gyda ni nawr yn ddod ger dy fron di lladdoli di. O Dduw, ti'n gwybod beth yw'n profiadau ni yn ystod yr wythnos wedi bod, yn profiadau ni bore yma. Sut ni'n tymlo wrth ni ddod, ni'n diolch i ti bod ti yr un, y ddoi, heddiw ac yn dragowydd. Ac ni'n diolch i ti beth yw'n tymladau ni, neu'n profiadau ni, i'r bod ti'n ddew sydd yn ffyddlon, yn ddew sydd yn fwy na unrhyw beth i ni'n i'w wneud, ac yn ddew sydd yn estyn allan ato ni, mewn gras, mewn cariad, mewn tosturi, a bod hynny'n wir i ni y bore yma. Ac arglwydd ni'n dod felly yn cyffesu bod ni'n gallu gwneud dim byd, bod ni'n heiddi dim byd, ond dylid, ac eto ni'n gallu dod gan dal y di yn dad. A bod ni'n gallu dod
a gwybod bod holl freintiau bod yn blant I ti yn eiddo I ni trwy yr arglwydd Iesu Grist a'i waith orffenedig I drosto ni ar y groes. O Dduw, ni'n gweddio bore yma ac yn hyd y dydd y bydden ni'n profi mwy ohono fe, yn gweld mwy ohono fe, deall mwy ohono fe, o ie ac yn rhyfeddu ac yn llawenhau yn y fath wedyn. O Dduw, ni'n gweddio felly I ti yn dy ras di, gofio ni i'n bendithio ni, ddefnyddio Emyr y bore yma, ddefnyddio dy air di, ddefnyddio y geiriau ni'n canu, y cyfle I weddio, yr elfennau'r cymryd, a I atgoffa ni, ac I fawrygu deilw dy hun, fel bod ti dy hun yn cael y gogoniant I gyd, a ni'n gofyn hyn yn enw'r arglwydd Iesu Grist. Amen. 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 Diolch Rodri. Fi'n siŵr bod ni gyd I bod yn dilyn y sefyllfa yn yr Ukraine dros wythnos bellach yn brawychus, yn ddychrynllyd. Ac felly o'n i'n meddwl bod fe'n dda I ni ddechrau ein hoedfa ni bore yma trwy ganu emyn. Canu emyn sydd hefyd yn gweddi ar Dduw I ddod â heddwch. Rhif 716 yw hi yn y llyfr yma. Duw a Thad yr holl genhedloedd, o sancteiddiau'r dy enw mawr, dy wyllus di iawn Elir, gan dy lwythau dy ar lawr. Doi dy deyrnas mewn cyfiawnder ac mewn hedd. Yr ail bennill. Gwasgar di, y rai sy'n caru ryfel a'i erchylldraeth. Rhag ei ddirfawr ddychroniadau, dyr o waredigaeth gref. Tro'r cleddyfau, oll yn sychau dy glod. Mae'r ail bennill mae'n defnyddio darlun sy'n ymddangos yn yr ysgrythyr yn rhaid gweld dydd pan fydd cleddyfau ac arfau rhyfel yn cael eu troi I fod yn offer amaethyddol. Hynny yw, bydd dim angen cleddyfau, bydd dim angen gynnau mwyach, bydd y peth yma I gyd I cael ei troi ar gyfer ffermio, ac ar gyfer daioni, ac ar gyfer heddwch a lles y byd. Wel, nawr ni sefyll I ganu dyn gilydd. Day.
Hwna ni weddïo yn ei ategu I be ni wedi ganu trwy weddïo dy gilydd. Arglwydd, I ni am weddïo dros Wcrain ac dros yr holl bobl hynny yn y wlad honno ac arglwydd mewn gwledydd eraill sydd yn cael ei effeithio gan rhyfel, gan orthrwm ac arglwydd I ni prin yn gallu dychmygu'r peth arglwydd tostyria, trigar har. Ni'n gweddio wneud I ddod â heddwch. Ni'n gweddio wneud I wasgaru y rai sydd yn caru rhyfel. Ni'n gweddio wneud I ddod â chysur a thangnefedd i'r rhai sydd wedi gorfod ffoi a'i bywydau nhw wedi cael ei troi ben I weifred. Trigar har blwydd ysgweli wedi fod yn dda. Da, ni'n gwybod mae'r unig ffordd y daw heddwch ar y byd yma yw yn yr arglwydd Iesu Grist. Da, ni'n diolch I ti fod yna ddydd yn dod pan fydd yr arglwydd Iesu, tywysog tangnefedd yn dod. Ac bydd dim rhyfel mwyach. Ac arglwydd ni'n dyheu am y dydd hwnnw. Ac yn gweddio y bydd yr newyddion da yna. Yr neges yna am obaith a bywyd trygwyddol, bydd hynny yn gysur I bobl ein byd ni heddiw. Ysgweli di fod yn dda. Dad, ni'n cyflwyno'r hunain nawr I ti a yn gwybod bod yna rhain yn plith arglwydd yn gwynebu y sefyllfa ddigon anodd ar hyn o bryd. Dad, tawelan meddyliau ni, ysgweli di fod yn dda. Helpa ni rando nawr ac I ganolbwyntio ar dy air di gyda'n gilydd. A mae'n bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ni'n mynd I ddarllen dameg arall. Ni'n dal I weithio'n ffordd trwy'r damhegion yma, yr straeon yma oedd Iesu yn dweud er mwyn dysgu pethau I bobl. Ac os chi'n cofio ar y foment, I fi'n trio canolbwyntio ar ddanhegion sy'n dangos rhywbeth am fywyd y Cristion. Hynny yw fi sydd wedi gosod o'r damhegion yma yn I categoriau, trial roi rhyw drefn arnyn nhw, ac ni wedi bod yn edrych ar pethau oedd Iesu'n dysgu am ei ddilyn Be mae'n golygu fod yn ddisgybl? Be mae'n golygu fod yn Gristion? Ti'n gweld llawer o bethau sydd fod yn wir am ein bywydau ni fel disgyblion I Iesu. Yn bore yma ni'n dod at Lug pennod 10 ac adnod 25 I 37 dameg y symariad trigarog ac felly dim gwobre am ddyfalu beth sy'n fod yn wir am y Cristion, wel ni fod yn bobl trigarog. Ni fod yn bobl llawn cariad. Nawn ni ddarllen, Lug 10, dechrau'r adnod 25. Dyma un o athrawon y gyfraith yn codi I roi prawf ar Iesu, gan ddweud, Athro, beth am naf I etifeddu bywyd tragwyddol? Meddai Iesu wrtho, beth sy'n ysgrifenedig yn y gyfraith? Beth a ddarlleni di yno? Atebodd yntai, car yr arglwydd dy dduw ath holl galon ac ath holl enaid ac ath holl nerth ac ath holl feddwl a char dy gymydog fel ti dy hun. Meddai Iesu wrtho, atebais yn gywir. Gwna hynny a byw fyddi.
Ond roedd ef am ei gyfiawnhau ei hun. Ac meddai wrth Iesu, na phwy yw fy nghymydwr. Atebodd Iesu, roedd rhyw ddyn yn mynd i lawr o Jerusalem i Jericho, a syrthiodd i blith lladron. Wedi tynnu ei ddillan oddi amdano a'i giro, eithant ymaith, a'i adael yn hanner marw. Fel y digwyddodd, roedd offeiriad yn mynd i lawr ar hyd y ffordd honno. Pan welodd ef, aeth heibio o'r ochr arall. Yr un modd, daeth lefiad hefyd at y man. Gwelodd ef ac aeth heibio o'r ochr arall. Ond daeth teithiwr o Samariad ato. Pan welodd hwn ef, tosturiodd wrtho. Aeth ato, a rhwymo ei glwyfau, gan arllwys olew a gwin arnynt. Gosododd ef ar ei anifail ei hun, a'i arwain i lety, a gofalu amdano. Tranoedd tynnodd 2 ddarn arian allan a'i rhoi i'r gwesteiwr gan ddweud gofal amdano. Os byddi wedi gwario rhywbeth dros ben, fe dala fi nôl i ti pan ddychwelodd. Prin o'r 3 hyn, dybu di, fi yn gymydog i'r dyn a syrthiodd i blith lladron. Meddai ef, yr un a gymerodd drigaredd arno. Ac meddai Iesu wrtho, dos, a gwna dethau yr un modd. Amen. Amen. Yn ni weddio eto gyda'n gilydd. O arglwydd ein Duw, i ni yn diolch i ti y bore yma bod ni'n dod at Dduw cariad. Arglwydd dyna wyt ti, yno ti dy hun, Dad, Mab ac Ysbryd Glân, yn gariad perffaith a thragwyddol. Dad, ni'n diolch i ti dy fod ti wedi'n caru ni. Arglwydd, i ti wedi'n caru ni i'r eithaf. Arglwydd, ti wedi'n creu ni mwyn ein caru ni ac mwyn i ni gael dy garu di. Arglwydd, ein gwrthryfel ni bod ni wedi dod wrtho di, arglwydd, rwy ti wedi'n caru ni. Cymaint nes i ti anfon a dy fath yr arglwydd Iesu Grist i ddod i'n plith ni, i ddod i ddioddef drosto ni, i ddod i'n hachub ni, i ddod i roi ei fywyd yn ein lle ni. Dad, ni'n cofio geiriau'r arglwydd Iesu yn dweud bod yna ddim cariad mwy na hyn, na bod rhywun yn rhoi ei fywyd dros ei gyfeillion. Ac arglwydd bore yma, ni'n dod i ddathlu y ffaith bod yr arglwydd Iesu wedi rhoi ei fywyd dros rai fel ni. Rai oedd yn elynio i ti. Rai oedd yn feirw yn ein camweddau a'n pechodau. Arglwydd, does na ddim cariad mwy na hyn. Arglwydd, felly wrth i ni feddwl am ein bywydau ni arglwydd wrth feddwl am y cariad i ni wedi brofi. Dad, ni'n cyffesu bod ni yn gweld cynlleied o gariad yno ni. Dad, mae dy air di wastad yn
yn ein herio ni. A dad, ni'n ymwybodol o hynny'r bore yma efo dameg y Samaria Tregarog yma. Arglwydd i ni, falle meddwl bod ni yn bobl ddigon da, bobl ddigon parchus, mewn gymaint o ffyrdd. O'r arglwydd na fan hyn i ni'n gweld beth yw y cariad sy'n ddisgwyliedig ohono ni, ac arglwydd i ni di methu. Ni wedi methu. Ond i ni'n diolch i ti, o dad. Diolch am dy gariad i ato ni. Diolch fod dy gariad i yn gorchuddio ac yn clirio ein beien ni yn llwyr. A dad, felly ni'n gofyn ar am dy gymorth i, ni'n gofyn trwy dy air di, y nerth, yr ysbryd glân, wrth i ni ddod ac wrth i ni y bore yma rando ar dy air di, wrth i ni ddod yn nes ymlaen yn yr oedfat at fwrdd y cymyn ac wrth i ni yno gael ein atgoffa o farwolaeth ac aberth yn arglwydd Iesu Grist. Arglwydd, gwna ni yn bobl trigarog. Gwna ni yn bobl llawn cariad. Gwna ni yn bobl sydd yn methu gweld rhywun arall mewn angen a mewn helfyl, heb bod ein calonau ni yn torri drostyn nhw, os gweli ti bod yn dda. O dad, helpa ni yn hyn o beth. Arglwydd ni'n cyflwyno yn hunan nawr i ti. Gwyddio yn neud i ogoneddu dy enw mawr di. Gofyn neud i dderbyn ein addoliad ni. A mae'n bod ni'n dod yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ganwn ni efo'n gilydd eto. Mynd i gannu ni 22 yn yr atodiad. Fy migael brenin cariad yw. Daioni Duw ni dderfydd. Ni bydd eisiau byth os wyf ei eiddo fe yn dragywydd. Ac ymlaen, o'n ni sefyll i ganu.
Trowch to fi, I lyg 10, nodau 25 i 37. Ar os o'n i yn gofyn i chi bore yma, gymryd darn o bapur, cymryd pen, ac ysgrifennu gymaint o ganeuon i chi'n gallu meddwl amdanyn nhw sy'n sôn am gariad. Wel, fi'n siŵr bydd rai ohonyn ni sy'n hoffi gwrando ar lot o gerddoriaeth, falle dweud y well ei gilydd, ond fi'n siŵr bydd y mwyafrif ohonyn ni ddim yn stryglan i restru llawer. O bob cyfnod, pob genre. Beth yw'r peth cyntaf sy'n dod i'ch meddwl chi? All you need is love. Beatles yn tyfa, neu what the world needs now is love, sweet love, it's the only thing there's just too little of, Burt Bacharach. Fi'n siŵr bod y bethau fwy cyfoes, pethau pobl fi ddim hyd yn oed i clywed amdano nhw. A dwi ddim yn strygl ydy e. Mae'r byd, yn cymdeithas ni wrth ein bodd efo cariad. Pob oes, pob diwylliant, fi'n siŵr, mae rai fwy diwylliedig yn y pleithio, allan ni fynd nôl a adrodd rhyw farddoniaeth, rhyw sonedau Shakespeareaidd neu rhyw bethau, rhyw hen englynion. Cariad. Cariad. Mae'n rhywbeth ni'n chwilio amdano fe, mae'n rhywbeth ni'n deheu amdano fe, mae'n rhywbeth ym mhob oes sydd yn cael ei ddyrchafu. A dyw hynny ddim yn sioc. Achos i ni'n bobl sydd wedi ein creu i gael ein caru ac i garu. Mae hwnna'n dod drosodd yn dydy yn yr adran ddarllenon ni. Mae gennych chi'r dyn yma'r athro yma yn y gyfraith. Dyma'r cyd-destun i'r ddameg. Mae yna athro yn y gyfraith, rhywun oedd yn gwybod cyfraith Dduw back to front. Ac mae'n gofyn i Iesu, beth sy'n rhaid i fi wneud te? Athro, Iesu, ti'n deall y pethau yma. Beth sy'n rhaid i fi wneud? A mae Iesu'n gweud, wel, ti'n athro yn y gyfraith, dweud di. A mae'r dyn yn rhoi'r crynodeb yma, mae'n crynodeb gwych. Mae Iesu ei hun yn defnyddio'r crynodeb yma o'r gyfraith. Beth yw y gyfraith? Be mae Duw eisiau gennym ni? Pa fath o bobl mae wedi'n creu ni i fod? Wel, ni fod yn bobl sydd yn caru Duw ac yn caru ein cymydog ni. Ac eto, fel ni'n gwybod, i ni di methu yn hyn o beth yn dyn ni. I ni di methu. Ac yn anffodus, dyw'r athro yn y gyfraith, mor dda oedd e'n gwybod y gyfraith, dwi ddim yn gweld hynny. Dwi ddim yn sylweddoli fod e wedi methu. I ni'n clywed bod e'n cario ymlaen i ofyn, mae eisiau cyfiawnhau ei hun. Pwy yw fy nghymydog? Mae eisiau profi ei hun. Na, fi yn gallu caru pobl eraill. A felly mae Iesu'n dweud y ddameg yma. Mae'n ddameg hynod o gyfarwydd. Fi'n cymryd yn ganiataol bod pawb yma wedi clywed y ddameg o'r blaen. Chi'n gwybod y stori fel petai. Ac eto, fi'n meddwl, mewn rai ffyrdd, dyma yw y ddameg anoddau. Mae'n anodd i gymhwyso, mae'n anodd i ddal gafel yn union yn beth mae Iesu yn ei ddysgu fan hyn, oherwydd, fel ma'n ni weld, mae fel petai yn troi ein disgwyliadau ni ar ei pen, upside down. Mae'n troi cwestiwn y dyn ar ei ben. Mae'n dweud wrth fe na ti'n meddwl am hyn yn y ffordd anghywir. Wel, gyda chi edrych ar y ddameg te i ddechrau. Mae yn gyfarwydd, ond falle oherwydd hynny, mae'n bwysig bod ni jyst yn mynd trwyddo fe. Yn ofalus, yn gofyn, beth sy'n digwydd? Beth yw'r stori? Beth yw'r cynnwys yr hyn mae Iesu yn ei ddweud? A mae'n dechrau yn dydy, trwy ddweud, adnod 30, roedd rhyw ddyn yn mynd i lawr o Jerusalem i Jericho.
Mae'n gofyn i ni ddychmygu person. Person, fi'n credu ni fod i gymryd yn ganiataol fan hyn sydd yn iddew. Hynny yw, dyna'r cyd-destun, oedd Iesu yn iddew, oedd e'n siarad gyda iddew arall. A felly pan mae'n gweud oedd yna ryw ddyn, un ohono ni. Ac mae'r person yma, y dyn yma, yn teithio i lawr o ddinas Jerusalem i lawr i ddinas Jericho. Ac os ych chi'n astudio'r daearyddiaeth, mae hynny'n ddisgrifiad llythrenol. Hynny oedd Jerusalem lan yn ardal uchel, oedd Jericho lawr mewn ardal isel. I fynd o Jerusalem i Jericho, o'ch chi'n gorfod mynd i lawr. Oedd y llwybr yn un oedd yn mynd â chi i lawr. Oedd e'n daith o ryw 19 o filltiroedd, oedd e'n daith trwy ardaloedd anial, creigiog, llawn o gofeidd. Oedd e'n daith oedd yn mynd â chi trwy bandit country. Ffordd peryglus. Ac mae'n amlwg, oedd y daith yma, mor beryglus oedd yn gallu bod, oedd e'n daith eitha cyffredin, eitha poblogaidd. Ond yna llawer o bobl gan gynnwys offeiriaid a lefiaid, o'n i feddwl amdano nhw mewn munud, ond nhw yn byw yn Jericho. Ac yna'n teithio lan i Jerusalem i gyflawni eu gwaith nhw. A felly ni'n clywed am y dyn yma. Y dyn yma sy'n mynd i lawr o Jerusalem, lawr i Jericho, ac mae'r hyn falle oedd yn ofni. Bydd yn digwydd yn digwydd. Mae yna ladron yn ymosod arno fe. Maen nhw yn ei giro fe. Maen nhw yn cymryd popeth, ni ddim yn gwybod beth oedd ganddo fe ar ddechrau'r stori, ond beth bynnag oedd, dyma, mae di mynd. Maen nhw'n cymryd hyd yn oed ei ddillad. Maen nhw yn ei adael yno ar lawr yn noeth ac yn weidlyd ac yn frwnt. Yn driennus. Ond yna, mae yna rhywun yn dod. Eto bron yn gallu dychmygu yn dych i'r dyn yma'n gorwedd ar lawr, hanner marw, a mae'n clywed sŵn traed. Yn ddiddorol, dydy mi sy'n dweud yn adnod 31, fel y digwyddodd. Just happened. Nawr, wrth gwrs, ni'n gwybod, does dim byd yn digwydd ar ddamwain. Nid hap a damwain yw hyn. Efe, na, mae yna ddyn yn dod, a pwy sy'n dod, ond offeiriad. Nawr te, i chi sy'n falle ddim yn cofio neu ddim yn gyfarwydd, yr offeiriaid oedd y bobl arbennig yna oedd yn cynnig aberthau i Dduw yn y deml yn Jerusalem. Ac i fod yn offeiriad, oedd rhaid i chi fod yn un o deulu Aron. Teulu Aron brawd Moses. Dim ond nhw oedd yn cael bod yn offeiriad. A felly, os ych chi yno yn gwrando ar Iesu'n dweud hyn, yn sôn am offeiriad yn dod yn syth, bydda gennych chi rhyw syniad yn eich meddwl. Syniad o rywun hynod o grefyddol, wrth gwrs, rywun hynod o barchus, rywun oedd wedi cael ei gosod ar wahân yn arbennig i wasanaethu. Person byddwch chi'n disgwyl i helpu rywun mewn angen. Ond dyw e ddim. Na, yn dod i'r fan, mae'n croesi'r ffordd ac yn mynd ar yr ochr arall. Dwi ddim eisiau mynd yn rhy agos i'r person triennus yma ar lawr. Yna, fel y digwyddodd, chydig bach nes ymlaen, mae yna rhywun arall yn dod. Eto, chi gallu bron dychmygu'r dyn yma ar lawr yn clywed, wel, mae yna rhywun arall yn dod. Falle bydd hwn yn fy helpu. Pwy yw hwn? Lefiad. Nawr eto, rhaid bod chi ddim yn cofio, neu rhaid bod e ddim yn gyfarwydd, oedd y lefiaid hefyd yn bobl arbennig oedd yn gweithio yn y deml.
Ond nhw'n rhan o'r un llwyth ar offeiriad, llwyth Lefi, y teulu mawr yma, a felly o'n nhw'n cael helpu yn y deml, o'n nhw'n edrych ar ôl y pethau ymarferol yn y deml, ond o'n nhw ddim yn gallu bod yn offeiriad, achos o'n nhw ddim yn dod o'r un teulu arbennig yna, teulu Aron oedd o fewn llwyth Lefi. Ond unwaith eto, pan fyddwch chi'n clywed am lefiad yn dod, yn sydd, y math o berson bydd yn dod yn meddwl yw rhywun, hynod o grybyddol, rhywun hynod o barchus, rhywun oedd i ymroi i wasanaethu pobl ddew, rhywun oedd yn gwybod ei hen testament. Person byddwch chi'n siŵr bydd yn helpu. Ond dyw e ddim. Dyw e ddim. A does yna ddim reswm mae'n cael ei roi. Does yna ddim esboniad pam bod yr offeiriad a'r lefiad ddim yn helpu. Nawr falle bod nhw rhan ohono ni sydd eisiau treulu am ddiffyn nhw. Falle bod ni ar ei rhan nhw yn trio gwneud rhyw esgusodion. Wel, hang on, ti di gweud nawr, oedd yr offeiriad a'r lefiad, o'n nhw'n bobl pwysig. Oedd ganddyn nhw waith pwysig i'w wneud. O'n nhw'n gwasanaethu yn y deml, yn aberthu ac yn gwasanaethu Duw ar ran y bobl. Falle, o'n nhw mewn gymaint o frys i wneud i gwaith nhw, fel bod nhw'n methu stopio. Falle, o'n nhw'n ofyn dod yn amhir, yn seremoniol aflan, a felly o'n nhw ddim eisiau stopio achos oedd ganddyn nhw rhywbeth mwy pwysig i'w wneud fel petai. Ond fan hyn, ni'n gweld athrylydd Iesu fel storiwr. Dyw e ddim jyst i dewis Jerusalem a Jericho ar hap. Na, mae di gweud. Oedd y dyn yn mynd lawr o Jerusalem i Jericho. Pa ffordd mae'r offeiriad yn mynd? I lawr o Jerusalem i Jericho. Pa ffordd mae'r lefiad yn mynd? Yr un modd. Ond nhw ddim ar ei ffordd lan i'r deml, ond nhw ddim ar ei ffordd lan i'w gwaith, ond nhw ar ei ffordd adre. Oedd dim ganddyn nhw'r esgusodion yna, allai ddim achos fi ar fy ffordd lan i Jerusalem, na. Na, am by bynnag reswm, sydd bynnag wnaethon nhw gyfiawnhau iddyn nhw eu hunan, dyma nhw'n caledu eu calonau ac yn anwybyddu y dyn yma. Ac yna, mae'r adrydydd person yn dod. Samariad. Samariad. Nawr, pwy oedd hwn? Wel eto, dwi'n bod chi'n anghyfarwydd neu di anghofio. Y Samariad oedd y bobl hynny, wel, yn y gorffennol oedd gennych chi cenedl Israel yn y gogledd a cenedl Juda yn y de. Ar ôl i'r deyrnas rannu'n ddwy, Israel yn y gogledd, Juda yn y de. Ac nath y gogledd cael ei goncro gan Assyria. Nath y bobl cael ei caeth gludo. A be nath yr Assyriad wedyn oedd dod â phobl o wledydd a chenhedloedd eraill i fyw yn yr ardal yma. Ardal oedd wedyn yn cael ei alw yn Samaria. Ac be ddigwyddodd, oedd yr Israeliad oedd ar ôl yma, dyma nhw yn priodi y bobl o'r gwledydd eraill, a dyma nhw'n mynd ar ôl diwiau ac yn addoli a dilyn cryfyddau eraill. A felly'r canlyniad oedd bod pobl Juda, yr Iddewon te, ond nhw'n gweld pobl Samaria fel bradwyr. Y pobl oedd yn amhir yn genedlaethol, y pobl oedd yn amhir o ran i crefydd. Pobl o'n nhw ddim eisiau cymysgu gyda nhw. Wrth gwrs, ni'n gweld bach o hyn yn y Testament Newydd, yn dyn ni. Chi'n cofio mae Iesu, ar un adeg, mae'n mynd i gael diod o ddŵr ar bwys ffynon, mae'n dechrau siarad gyda wraig o Samaria, dyw hi prin gallu credu'r peth. Siwr i ti, yn Ifew, yn siarad efo fi.
Neu mewn adegau eraill, lle mae pobl eisiau bod yn gas i Iesu, eisiau galw enw arno fe, a be maen nhw'n ei alw, maen nhw'n cyhuddo fe o fod yn Samariad, un o'r bobl ycha fi yna, bobl yna ni'n cysau, y bobl ni ddim eisiau unrhyw beth i'w wneud gyda nhw. Unwaith eto, chi bron yn gallu dychmygu'r dyn yma, hanner marw, mae yna offeiriad i pasio, heb i helpu, mae yna lefiad i pasio, heb i helpu. Does bosib bod hwn yn mynd i helpu. Ond yna, wrth gwrs, y sioc yw, mae e'n helpu. Mae e'n gweld y dyn, adnod 33, pan welodd hwn ef, tostyriodd wrtho. Dwi ddim jyst yn helpu ydy, mae e'n caru, mae e'n trigarhau, mae'n mynd dros ben llestri yn ei gariad at y dyn yma oedd ddim yn ei nabod. Y dyn yma ddim yn gwybod unrhyw beth amdano fe. A dim reswm o gwbl ganddo fe i'w helpu, ond mae ei galon e'n mynd allan ato fe. Mae'n stopio. Falle oedd ganddo fe bethau i'w wneud, falle oedd e ar ei ffordd i rhywle pwysig i wneud rhywbeth pwysig, ond mae'n stopio. A mae'n mynd at y dyn yma, ac os ych chi fel fi, yn berson ddigon squeamish, sa'n hoff iawn o waed a cytiau a briwiau. Meddwl hwnna i'r doctoriad diolch, ond mae e'n mynd. A mae'n rwy mor dyn yma. Mae'n rhoi pethau gwerthfawr oedd ganddo fe'n rhoi gwin mwyn glanhau y cytiau, ac yn rhoi olew mwyn lleddfu ar ei boen. Mae wedi gwneud llawer yn barod, ond ddim yn gadl y dyn fyna na fe wedi gwneud fy rhan. Na, mae'n ei gymryd mae'n ei godi a'i roi ar ei anifail fel bod rhaid iddo fe gerdded. Mae'n mynd â fe i leti, mae'n gofalu amdano fe. Mae'n talu i'r dyn y gwesti i ofalu am y gŵr yma, ac yn dweud ar ben hynny, os nag yw'r arian yma'n ddigon, cadw cyfri a gosod un cyfri i. Nai daflu'r ddyled. Mae'n ddisgrifiad mor fyw, ddisgrifiad mor rymus o gariad, yn dydy. Nawr, dyma lle mae'n mynd yn anodd, achos beth felly i ni fod i gymryd o'r ddameg yma? Yr ddameg yma i ni gyd wedi clywed droion o'r blaen. Achos pan ych chi'n mynd ac yn ystyried chydig yn fanylach, be ni'n gweld yw bod Iesu yn troi ein disgwyliadau ni ar ei ben. Y peth cyntaf ni bod i ddeall o'r ddameg yma yw bod y cariad yma, y math yma o gariad, mae tu hwnt i. Falle nid dyna lle o'ch chi'n disgwyl i ni ddechrau, ond ar gwir, mae'r cariad yma tu hwnt i ni. Gwyd, yr temptasiwn pan ni'n clywed y ddameg yma yw i feddwl, reit, dyma nawr beth i fi angen gwneud. Mae'n edrych fel yma, fi'n cyfadde, achos mae Iesu wrth gwrs yn gorffen y ddameg, trwy ddweud wrth y dyn athro'r gyfraith, dos a gwnaed dithau yr un modd. Ond mae'n rhaid ni gofio pam fod Iesu wedi dweud y ddameg yn y lle cyntaf. Oedd yr athro yma yn y gyfraith eisiau gwybod beth oedd rhaid iddo fe i wneud mwyn cael bywyd tragwyddo. Ac oedd e'n gwybod yr ateb ei hun yn doedd, oedd e'n gwybod mae'n rhaid i fi garu Duw, mae'n rhaid i fi garu fy nghymydog, a fel ni wedi gweld yn barod, mae'n gofyn y cwestiwn pwy yw fy nghymydog, pam, achos bod e eisiau cyfiawnhau ei hun.
Mae eisiau ffeindio allan pwy yw ei gymydog fel bod e'n gallu caru digon i ennill bywyd tragwyddol. O felly mae Iesu'n dweud y ddameg yma i ddangos iddo fe, dwyt ti ddim yn gallu. Ti ddim yn gallu caru fel hyn yn dy nerth dy hun. Ti ddim yn gallu caru Duw a charu dy gymydog ddigon i ennill bywyd tragwyddol. Yn ddiddorol iawn nos Fawrth. Clywodd rai ohono ni wrth wylio'r fideos Passion for Life. Tystiolaeth yn dod merch. Merch oedd ar un adeg yn meddwl mae dyma oedd rhaid iddi wneud. Oedd hi'n cyfeirio yn doedd at dameg y Samariad Tregarog. Oedd hi'n dweud, o'n i'n meddwl mae beth oedd Cristnogaeth oedd bod fel y Samariad Tregarog. Ond dath hi i sylweddoli bod hi'n methu gwneud hyn. I ni methu achub ein hunan trwy ein gweithredoedd. Stopiwch a meddwl am fynd am be mae'r Samariad yma yn gwneud. Yr eithafoedd mae'n mynd iddyn nhw. Ydych chi wedi gwneud hynny? Ydych chi wedi caru pobl eraill fel hyn? Ni ddim. Ni ddim wedi. Yn wir, yn ein nerth ein hunan dydyn ni methu. Ni'n llawer fwy tebyg os ni'n onest i'r offeiriad a'r lefiad yn y ddameg. O ie, falle bod ni yn bobl ddigon da mewn llawer o ffyrdd, yn bobl ddigon parchus. Falle bod ni'n gallu caru rai pobl, falle bod ni'n caru'r bobl ni'n nabod, pobl i ni'n perthyn iddyn nhw, neu pobl sydd yn debyg i ni. Ond ddim person dieithr, gweidlyd, noeth ar ochr y stryd. Ni ddim hyd yn oed eisiau stopio ar gyfer rhywun fel yna. A falle bod hynny'n boenus i ni glywed, falle bod yn boenus i ni i sylweddoli. Ych chi methu wneud hyn? Peidiwch dod at dameg y Samariad Tregarog a meddwl eich hunan, dyma sydd rhaid i fi wneud, achos yn eich nerth eich hunan, chi'n methu. A temptasiwn yw trio, yn dyfa. Os chi fel fi, chi wedi bod i ffair falle rhyw dro, a chi'n bod mewn ffair, mae yna rhyw pethau chi'n gallu cystadlu arnyn nhw, neu mae yna rhyw sialens, a chi'n gwybod bod e'n rigged. Mae'r pethau yna yn y ffeirio, mae gyd yn rig, chi ddim yn ei wneud chi ddim yn ei lwyddo. O chi eisiau trio, just rhag ofyn. Chi eisiau trio mwyn profi eich hunan. Ond os ni'n mynd i drio gwneud hyn yn ein nerth ein hunan, ni'n mynd i fethu. Ac oedd Iesu eisiau'r athro yma yn y gyfraith i weld hynny. Ti'n methu gwneud hyn. Paid twyllo dy hun. Nid dyna'r ffordd i etifeddu bywyd tragwyddol. Ond yna, felly, mae'r ddameg yn troi'n disgwyliadau ni ar ei pen mewn ffordd arall. Mae'n dangos i ni y cariad i ni angen ei brofi. Ond nid y lle cyntaf wrth ydw dwi'n caru eraill, mae'r ddameg yma'n gorfodi ni i weld y cariad rydyn ni angen ei brofi. Mae'n ddiddorol, mae Iesu fan hyn, mae'n troi ffocws yr athro yn y gyfraith. Mae wedi gofyn sydd ydw i fod i garu, yn dod. Ond yna, mae Iesu'n dweud stori am ddyn sydd yn syrthio i blith lladron, dyn oedd angen cael ei garu yn gyntaf. Ac wrth gwrs, pan ni'n darllen stori, unrhyw stori, y tueddiad yw ni'n rhoi ein hunan yn safbwynt neu'n sefyllfa y prif gymeriad yn dyn. Ni'n gwneud hynny'n reddfol. So os beth yw'r stori, os yw'n stori am rhywun sy'n debyg i ni, mae'n llawer o ffyrdd, neu os mae'n stori am
creadur fel Hobbit yn mynd i ddinistrio rhyw fodrwy. Hynny yw, chi'n rhoi eich hunan yn y sefyllfa yna, chi'n gweld y byd trwy eu llyged nhw yn trial uniaethu gyda nhw. A dyna sy'n digwydd fan hyn wrth gwrs. Mae Iesu yn dweud y ddameg yma'n rhyw ddyn a mae'n syth yn gorfodi ni i roi'n hunan yn sgidiau y dyn yma. Fi erioed i cerdded o Jerusalem i Jericho, fi erioed i syrthio i blith lladron, fi erioed i cael fy nghiro a nillad i gyd a phopeth yn cael ei gymryd a ngadael yn hanner marw ar ochr yr hel, ond mae'r ddameg yma'n gorfodi fi i ddychmygu hynny. A mae'r cwestiwn yn troi o pwy ydw i fod i garu i pwy all garu rhywun trienus fel fi. Ac ateb yr efengil wrth gwrs yw Iesu. I ni methu caru fel y Samaria Tregarog, ond mae yna un sydd wedi'n caru ni fel hyn. Ni yw'r dyn trienus yn y famig. Ni sydd wedi cael ein llethu gan bechod. Ni sydd yng ngolwg Duw yn dlawd ac yn noeth ac nid yn hanner marw, ond yn farw. Ni yw rai yma sydd heb obaith yn y byd. Yn unig obaith yw bod yna rhywun yn stopio ac yn trigarhau wrthyn ni. Ac wrth gwrs, dyma mae Iesu wedi'i wneud. Dyma'r union beth mae wedi'i wneud. Fel achubwr annisgwyl. Nid yr offeiriad, nid y lefiad ond y Samariad. Un oedd yn atgas gan y byd. Mae Iesu wedi dod a mae wedi'n hachub ni trwy gael ei wrthod gan y byd. Mae wedi rhoi popeth drosto ni. Mae wedi dod a wedi caru ni i'r eithaf. Mae wedi tywat i gariad arno ni. Mae wedi talu pris ein rhyddid ni. Mae wedi cymryd ein dyled ni arno fe. Mae un o'n carolau ni, carolau ni'n canu fel arfer adeg Nadolig, yn sôn am hyn. A ni bron a dewis i chanu hi, ond dio ddim yr un rwyddau i gynulleidfa. Garol yw deffrown, falle bod chi'n cofio'r bennill. O ryfedd rad y cariad ci. A ddarfu ddwyn un plith y meddyg, Iesu mad, Samariad mwyn. A dyna pwy yw e? Fe yw y Samaria Tregarog. Fe yw'r un sydd wedi dod a di edrych arno ni, wedi'n gweld ni yn ein gwaeledd ni, a mae e wedi'n caru ni. A mae wedi rhoi ei fywyd trosto ni. Mae'r ddameg yma'n dangos i ni yn y lle cyntaf bod ni methu caru ddigon i achub ein hunan. Yn ail, mae'n dangos i ni bod dim angen i ni garu fel yna, achos mae wedi'n caru ni. Dyma'r cariad i ni wedi'i brofi yn ein triennu ni. Ond yna, ar sail hynny felly, mae'r ddameg yn troi ein disgwyliadau ni ar ei pen mewn ffordd arall. Yn dangos i ni cariad sydd nawr yn bosib. Nid yn ein nerth yn hunan, ond mewn ymateb i'r cariad i ni wedi brofi ac yn y nerth mae'r arglwydd Iesu Grist yn ei roi. Chi'n gweld mae'r athro yma yn y gyfraith. Yr un yma sydd wedi astudio cyfraith Dduw, sydd eisiau cadw'r gyfraith, sydd eisiau cyfiawnhau ei hun, sydd eisiau wneud popeth sydd angen i etifeddu y bywyd tragwyddol. Y temtasiwn i rywun felly yw i wneud y gyfraith mor fach a phosib, wneud y safon mor isel a phosib.
Mae'n gofyn y cwestiwn yma, pwy yw fy nghymydog, achos mae e eisiau cyfyngu y categori yna mor fach a phosib i wneud e mor bosibl iddo fe i'w chyflawni. Mae fel chi'n clywed weithio yn dych am rhywun, mae rhywun yn gyfrifol am ysgrifennu job description ar gyfer y job maen nhw eisiau. Ac maen nhw'n ysgrifennu'r cymwysterau a'r profiad sydd angen a'r sgiliau a phopeth. Maen nhw'n ysgrifennu iddyn nhw. Achos wedyn maen nhw'n mynd i drial am y swydd a maen nhw'n mynd i gael e. Achos maen nhw wedi creu'r swydd yma i'w ffitio nhw. A mae'r athro yn y gyfraith mae'n gweud, wel, nawn ni penderfynu pwy yw fy nghymydog a falle wedyn byddai'n gallu caru y person hwnnw. Ond na, mae Iesu eisiau iddo fe i newid y ffordd mae'n meddwl. Mae eisiau ni nawr i newid y ffordd i ni'n meddwl. Nid y cwestiwn yw, wel, pwy yw fy nghymydog? Drychwch ar adnod 36. Prin o'r tri hyn dybu di, fi yn gymydog i'r dyn a syrthiodd i blith lladron. Wel, i'r Cristion, i'r un sydd wedi dod i weld, sa'n gallu caru fel hyn yn fy nerth fy hun. I'r Cristion sydd wedi gweld dyma sydd i fi wedi cael fy ngharu. Nid y cwestiwn nawr yw, wel, pwy yw fy nghymydog? Ydw i gorfod caru fe? Os rhaid i fi garu hi? Os rhaid i fi ddangos trygaredd atyn nhw? Naw'r cwestiwn nawr yw, sut ydw i yn gallu bod yn gymydog? A chi'n gweld y gwahaniaeth? Nid os rhaid i fi drin nhw fel cymydog, ond ydw i'n gallu bod yn gymydog iddyn nhw. Falle bod ni yn hollol wahanol mewn gymaint o ffyrdd, bod dim byd yn debyg rhwng ni, fod stopio a chymryd amser a helpu, mae'n mynd i gostio. A falle na ddim cael unrhyw beth nôl amdano fe, ond so what, achos dyna'r fath o gariad i fi wedi brofi. Siwr ydw i'n gallu bod yn gymydog? A mae cariad fel hyn, dim ond yn bosib i rai sydd di stopio trio caru yn ein erth ei hun. Mae dim ond yn bosib i rai sydd di gweld y cariad rhyfeddol mae Duw wedi tywallt arno ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae dim ond yn bosib ydi rai sydd wedi cael ei trawsnewid gan ei gariad ei. Mwyn ei enw. Amen. Amen. Wel, cyn bod ni'n dod at y cymun, ni'n mynd i ganu af yn gilydd. Rhif 341 ac 1. 341. Arglwydd Iesu, llanwd eglwys a thlan ysbryd i dy hun. Fel y gwasanaethwr nefoedd trwy roi llaw i achub di. Disg yw llyged allu canfod dan drienni di yn ei fri. Disg yw dwylo estyn iddo win ac olew Calvary. Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll i ganu.
Ond ni'n dod nawr at y cymyn. Os ych chi'n ymuno â ni, does dim rhaid i chi fod yn aelod o'r eglwys yma i gymryd ac i dderbyn y bara a gwyn. Y cwbl i ni yn gofyn yw bod eich ffydd chi yn yr arglwydd Iesu Grist yn unig fel eich gwaredwr chi. Ni'n dod at fwrdd sydd yn atgoffa ni ac at fwrdd sydd yn dangos i ni yn eglur y cariad yma y Duw wedi ddangos i ni. Mae'n atgoffa ni bod ni ddim wedi caru fel y dylswn ni. Os o'n ni wedi caru Duw, ac os o'n ni wedi caru'n cymydog fel o'n i fod i, bydde dim angen yr aberth yma. Ond, yn ei gariad mae'r arglwydd Iesu Grist wedi dod. A mae wedi dod a mae wedi rhoi nid just rhwymau, nid just gwyn ac olew, nid just talu i ni aros mewn gwesti nes bod ni'n gwella. Mae wedi rhoi ei fywyd drosto ni. Ac wrth i ni gymryd, wrth i ni dderbyn, wrth i ni drwy ffydd fwydo ar yr arglwydd Iesu a derbyn y nerth mae yn ei rhoi i ni nawr yn gallu caru. I ni yn gallu aberthu. I ni yn gallu rhoi eraill yn gyntaf. I ni yn gallu tosturo a trigarhau wrth y rai mewn angen. O, diolch iddo. Ein trefn ni yma yw bydd Dewi yn gyntaf yn rhoi diolch am y bara. Bydd y bara yn cael ei ddosbarthu. Os newch chi gadw fel bod ni'n gallu cydfwyta gyda'n gilydd. Ac yna, bydd Rodri yn gweddio eto, yn rhoi diolch am y gwyn, bydd hynny'n cael ei ddosbarthu. Ac os newch chi gadw mwyn i ni allu yfed gyda'n gilydd. Just i gadarnhau, mae'r bara yn ddi-gluten a di-allergens, ac mae'r diod yn ddi-alcohol, felly allwch chi teimlo'n hyderus i gymryd. Diolch Dewi. Diolch. Diolch i ti, o Dduw ein tad, i bod ti yn dduw sydd yn llawn gras a trigaredd. Diolch i bod ti yn dduw sydd yn cyfathrebu ac yn siarad gyda ni, yn dangos i ni pa fath yw hwy ti a beth sy'n wir amdano ni. Yn cofio nôl i'r neges gyda ni sy'n diwetha, i bod ni gyd fel defaid wedi crwydro, wedi troi i ffordd yn hunain. Ond yr arglwydd, yr oes
arno ef, yn beiau ni i gyd. Beiau gorffennol, beiau ddoi, heddi, a hyd yn oed beiau dyfodol. Bod ni ddim yn gallu gwneud dim byd dros o'n un hynny. Bod ni fel dafad angen cael achub. Ac diolch i ti eto am neges yma bore yma rhan am ddarlun arall. Am symariad Tregarog. Yma ddau ni bod ni mor aml eisiau dechrau gyda ni yn hynny. Beth gallai i wneud, gyfiawnhau fy hun. Ond diolch i ti am gael yn y coffa eto bore yma. Mae ti sydd yn Tregarog. Gallwn ni wneud dim byd bod ni wedi methu gael i di fel y dylen ni. Bod ni ddim yn caru eraill fel y dylen ni. Bod ni'n aml yn hunanol, yn hunan ganolog. Ond helpa ni agwyd i ddeall bod ni fel y dyn drenes yma. Methu wneud dim dros y fe hunan. Diolch mae'r arglwydd Iesu sydd yn Tregarog. Ac diolch nawr arglwyddau. Diolch i ti am foddion gras, am y pethau ti'n rhoi i ni, i cyfathrebu dy reoni ato ni. Diolch i ti am gael dod i'r capel y bore yma. Diolch i ti am y Beibl ac am y geiriau ni'n darllen. Diolch i ti am weddi, am ein gilydd, am yr ysbrydlan. Diolch i ti am y holl foddion gras yma. Diolch i ti nawr am foddion gras y bwrdd y Cymru. I'n helpu ni i ddeall yn well yr enw ti wedi wneud. Ac yn helpu ni i agosau ato ti. O arglwydd helpu ni nawr felly yn y munudau yma i feddwl am hyn gostiodd i'r arglwydd Iesu Grist. Am i fywyd ei wyfiadod, gywedig, meddwl am byddwn ni yn ystod y mis nesaf, meddwl am yr wythnosau ola, meddwl am y dyddiau ola. Yn arglwydd yn mynd i Jerusalem, yr un oedd y ddinas yn wylo dros ni. Ni edrych ar tref ni sydd yn ein byd ni. Diolch i ti am un, oedd yn gyd yn deimlo. Gyndeall, i dod i'r byd yma sydd yn gymaint y ffyrdd yn llanas, ddim ar hyn y dylai fe fod. Helpa ni nawr i feddwl am yr hyn math e gostio. Yr holl watwar, yr gwawdio, a'r gwadu, ffrindiau gwadu bod yn ei nabod, yn redig i ffwrdd. Cael ei roi o flan peilat ar archffeiriau yn ei gablu fe ac yna ar y groes. Bod gweiddi'r yn i'w fynyw a ham yn gydewais. Ni'n gwybod bod hyn i gyd, a dyna'r unig ffordd oedd y llen yna gallu cael ei rwygo o top i'r gwaelod. Fel bod ni, rhai sydd yn elynio ni ti, yn gallu dod i dy bresenoldeb di, rhai sydd yn ffrant ac yn eog ac yn methu gwneud dim byd dros yn un yna. Yn gallu cael maddeiad a cael y cyfiawnhau. O arglwydd yn gwyddio y pethau yma. Toddi ein clonau caled ni, pob un ohono ni. Beth bynnag yn hoedro ni. Bob un ohono ni bod yma. Yn deall yr efengyl. A gwybod y cyfan sydd angen i ni wneud. I wneud trio cyfiawnhau hynny, ond credu yno ti a dal gafel yn yr addewyd yma. Bod ni yn gyfiawn os i ni yn credu llwyr yn yr arglwydd Iesu Grist a'i farwolaeth a'i aberthu dros ni o arglwydd. Diolch am dy ystiri ti. Diolch i ti. Mae'r un sydd yn dweud, dewch ato ni. Bawb sydd yn wnedig ac yn llithog. A mi wrth ffwysra i'ch helpa ni felly i orffwys yn y tîr.
Apostol Paul yn ysgrifennu, fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd yr hyn hefyd a traddodais i chwi. I'r arglwydd Iesu yn nos y bnydychwyd ef gymryd bara, ac wedi iddo ddiolch fe'i torodd a dweud hwn yw fy nghorff sydd eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Mae gyda chi fwyta gyda'n gilydd. Adref Dduw, ni'n diolch ti am trefen ti wedi gosod i atgoffa ni o yr hyn mae'r Adref Iesu Grist wedi'i wneud yn troso ni. Gadw diolch ti bod y cwpan da ni'n cymryd mewn moment yn atgoffa ni o ba mor ddifrifol yw'n cyflwr ni. Bod ni methu yn ein hunain, cyfiawnhau yn hunain. Bod ni ddim hyd yn oed yn agos at bod yn bobl cyfiawn. Bod bod yr ateb i'n gwrthryfel ni, i'n pechod ni, yn un sydd tu hwnt i ni. Ni, fel y dyn yn y ddameg, yn waith na'r dyn yn y ddameg, yn feirw. Ac arglwydd yn ddiobaith, dim ffordd o wneud dim byd. Ac eto, ni diolch ti bod bara a'r cwpan nawr yn atgoffa ni, bod ti'n un sydd yn drigarog, bod ti'n un sydd, bod perffaith hawl y ti yn barnu ni. Eto, bod ti ddim yn cerdded heibio o'r ochr draw yn y tai, ond yn dod yn agos ato ni. Ac yn rhyfeddol bod Crist ei hun yn dioddef. Yn dioddef nid yn unig gwawd ganfri, nid yn unig unigedd i ffrindiau'n troi i cefnau arno fe. A y cywilydd o hongian, noeth ar groes o flaen pawb, ond hefyd bod Duw y Tad yn troi gyfer ac yn arllwys hyd a digofaint y cyfiawn am ein pechodau ni arno fe. Ac roedd ni'n diolch ti bod Crist wedi rhwymo ni, wedi talu'r pris am ein pechod ni, a bod yn rhoi bywyd ni ac yn dysgu ni ac a dal yn agos ato ni. Adlwydd o'n i'n gweddio wrth ni gymryd nawr o'r gwyn, bydde yn gwirionedd o bydde hyn yn newydd i ni, yn ffres i ni.
o agadwydd y byddwn ni o'r herwydd yn gallu llwyddo i dosturio'r bobl eraill. Ie, dosturio at anghenion pob dydd pobl eraill, a'i caru nhw mewn ffordd ni ddim yn gallu gwneud yn ein hunain. Ond arwydd i gweddio hefyd byddwn ni'n estyn mewn tosturi gyda'r efengyl hyfryd yma, gyda'r newyddion da, lywynydd mawr, sydd yn rhoes Crist. Ac arwydd i diolch ti bod e ddim yn unig yn rhywbeth i am heddi, ond bod y ddydd yn dod ble mae pob cleddyf yn cael ei droi yn rhywbeth mwyn meithrin bywyd. O'r fe, diolch ti bod y ddydd yn dod ble dim angen atgoffa'n hunain mwyach, achos mae Crist fydd y nefoedd i gyd. A dwi'n gwybod blas o'r pethau hynny nawr, dygoniad i ti. Amen. Amen. Yr un modd hefyd, fe gymerodd y cwpan ar ôl swper. Gan ddweud y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Fewch hyn bob tro yn y ddwchydd cof amdana. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y dan. Ydych yn ei yfed efo'n gilydd.
O Dduw ein tad a thad yn harglwydd Iesu Grist. Derbyn yn mawl ni, a'n diolch yn awr. Arglwydd helpa ni, wrth i ni i gymryd y pethau hyn yn awr, wrth i ni fyfyrio a dair di. Arglwydd wrth i ni ganu a gweddio, wrth i ni gael gymdeithas efo gilydd ar ôl yr oedfa yn y cwbl arglwydd. A wneud i yn helpu ni fod yn bobl o gariad, os sgweli ti bod yn dda. A mae'n bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddi at yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Cyn bod ni'n canu'n emyn ola, jyst gael troi am yr ysgol Sul, yn yw am heddi, jyst y bwriad oedd bod pawb yn mynd i weithio allan lle maen nhw'n mynd i fod a athrawon yn gwybod pwy yw i plant nhw ac yn y blaen. Felly, byddai'n dod o'n i siarad efo ambell un ar ôl, ond y syniad yn fras yw bod y ddoi grŵp plant uwchradd mynd i fod lan yn y galleries fan hyn, y ddau grŵp plant cynradd mynd i fod yn y cefn fan hyn, a o wythnos nesaf ymlaen bydd y grŵp oedolion mewn fan hyn lawr llawr yn fras. Wel, nyn ni ganu efo'n gilydd. Rhif 17 yn yr atodiad. Dyma gariad, hwyau treithio, a chwiliadwy y diwedd. Dyma gariad yw ddymderoedd byth ni threiddiau nef yn nef. Dyma gariad gwyd fenaid yw'ch holl bethau gwael y llaw. Dyma gariad, na'n ganu yn y bythol wynfyd mawr. Rydyn ni sefyll i ganu. Arglwydd bydd gyda ni felly. Derbyn ein mawl a'n diolch ni gyd. A mynd bod ni'n gofyn yn enw'r arglwydd Iesu. Amen.